Hallelujah. Hallelujah. Anche che Dio mi disse, usema le sasila kajeno, kale bitso la mara na Jesu Christe. Amen. Le bitso la ka ke muruti murate isikiti. Bitso hona mona mutsima zambela ke ya kai mani plus swimming pool in stadium. Eringa menika ofe. Le bakalele ngapelo pona ke le mona ke ha mangwana wa ka mona. Meona mona ngapile ke mwana bo mme wa ka hantle o tshore ke rangwana wa ka ona ka baka la ronyetse mangwana wa ka re ga mene ka ofela baratua bophelo ba motho bo tshwana le shuttle ya motšhini bophelo ba motho ha o bo shebile ka hodimo kana na bontse bo le bongata empa ga re nye fela o sa bone re ga mene ka ofela le hlonono la ntate mahuko hore o fetile le motse mashima supile re tseba hore batjha ba patua ke maqheku empa ke le hlonono hape ke order ya modimo hore batjha ba pate maqheku re leboha hore modimo ila mo boloka o fihlella bona re ngamene kaofela Psalm 23 ore le hanka tsamaya khohlong ya moriti wa lefu ke ka tshoa bobele ha bolebo motho ya sa tshabeng lefu ke ana le tsenolo ya bophelo re ngamene kaofela ifutse ba bophelo ha o tsalahlehetswe ke tsela ba kgelositswe ke sebe rata hore ke ba le buka ya Genese rata palena ha Faro a kopana le Jacobo morutimaya in Genesis 47 verse 9 ere bibele Jacobo a re ho Faro ha mmotse hore how are you aba tlotse ba o rojwa ba ka o tseba hore dilemo tsa hao di tsamaya jwang o re Jacobo a re ho Faro ditshiu tsa ho jaka haka ke dilemo tse 130 ditshiu tsa ho phela haka di bile khutshwanyane di bile mpe a di a fitla ditshiu tsa dilemo tsa bontate mehleng ya ho jaka ha bona mara o re ne re sa tla mona re tlo tjhaka fela ne re jakile e ring amene kaofela the years of my pilgrimage, which means we are not here but we are going to re tlile mona re fapohetse e ring amene kaofela ke ka ho nna thokwari jone taba ya ka fatsi lena ke hore ke rate Jesu le ho tsidisa ba Jesu thabo e boneng ho yena e ring amene kaofela le habatho ba yentse ka re ke hae mona re ba fitile fatsi lena re ngamene kaofela le ha dintho e ka re di monate re ba fiti o le morena Jesu go tla ba jwalo ha mo ga motho a gutla ba ka nne ba nwe ba thabe jwalo ka nako tsa Noe o re mara ke tla fihla jwalo ka leshome o le hlohonolo bafu ba shwela moreneng moya o re eya ba ya phomola mesebetsing ya bona e re ngamene kaofela buka ya Diketso 13 verse 36 iri jwalo Dafita ile ho ratwang ke modimo bophelong ba hae a ithoballa ha sa phethile ho wena o phetha ho ratwang ke ditjhomo ai e re ngamene kaofela wena o phetha ho ratwang ke di-girlfriend ke di-boyfriend ha sa phethile ho ratwang ke modimo a ithoballa ke botsitse potso ke sa e botsa o lo robala jwang ka kgotso o sa phele ka yona ai ai o tso go botsa mahala fe o phela ka ntlo o phela ka ditshelo ba ba batla go tshwa go phela ka khotso o sho ha o no robala khotso no sa phela ka phela ka khotso le batho bohle yes sir ba batua o tshwarela batho
ha o bolele hore ha ba etsa phoso ho bolela hore o betere ho feta ntho ba o entseng yona o ska ba tshwara ha o sa ba tshwarele wa itshwarella bana di sekitse ngata ke pelo tse jegeng magopo le lehloyo ke tjhefu e bolaya motho a sa botse lokolla pelo ska emela le batho ba Jesu ha emela o fola o ba tshwaretse ya tsa fopa e reng amen ka o fe ha tsa fopa ka re ntate ba tshwarele hobane ha ba tsebe seo ba se etsang e bitso la morena Jesu ha le bokwe rata o bolela batho ke re ha o palama sefofane banka thepa ya hao pele banka wena e reng amen ha o fitla mane o wa thambo etsa check in banka di suitcase pele banka wena ba palamisa mekotla ya hao ha o fitla mo ya ha e bono la itshitse phahlo tse green ka mo o tla di thola di green ka kwa la kutlwa ke re o keke wa thola sutu ka kwa o sa elaitha ka mo ha o laitha le hloyo ka mo o tlo le thola ka kwa ne di beke tsela di tsama ka lebidi hlolo di bona ipo o mollo mo kgetha mokotla wa ha ke tsebe pele ya hao ha ile mpeke o ka isupa ai lelish ha o noti dipelo di tsama ka lebidi le kgetha ya hao bana o ka isupa bana o no tlo etshaba le wena o le mpeke ka ntiki ya Hey, Bishop! ho tjho e mong o la ka tswa a sile a butse zinki mona a kwetse mona ka ntibetsi ya kwetso a kwetse propene ya zinki motshiare masepala bula metsi a theoetse ha chaisa ka dikwaekwae o kopana le diretse ke ha rwa kana re batho ba strata sena ka mogo ba le faili ka di a tswa ha ai le name le ka se bana ko ba le mohlaso ka bona diretse ka nti o sile pompo e butse tse di bona ke diretse ka nti o butse pompo ha fihla hae elkana ke anka mopo a wa mopo ha mopile mantsa mopo ke ntse ba metsi ngwana ke a mochiba ska mopo bona wala pompo ka kopa le fulle na samo kwa la pompo ya le samo kwa la pompo ya ditshega e re ngamene ka ofela e re ngamene kwa la pompo no ka greeting every Sunday ha o khutla la manyale wa le pompo ya kwa hallelujah kuna kata Isaiah 6 hai kala e ne le ka selemo sa mosho ha morena o sias mahloaka a bona Jehova kapelo yaka di fulela la ntate moholo ha o ka bona ma Jehova e re ga mene ka ofela o tsamaye o ne ke le lefu ke thotse bophelo e re ga mene ka ofela ne ke re ke lo pata motho ka ntimo di mo lo bona pelo yaka pelo e mano pelo e bodile ke manya ka itseba ha ise Jehova ya lekola dipelo e be se re bebele ngwana ka mphepelo ya hao hore mahlo a hao a tla bone ditsela tsaka mangwane go tshedisa motho ha o tsama le ngwana monyane wa 5 years le fitla mo na le metsi wena o ka gona go tshela yena ha gone ha o mo kuka wa mo tshedisa e re nga mene ka o fe go na le bophelo mo tlo fitla mo re sa gone mo tshela Hloka ya tshedisa lebitso la hae ha le bokwe re ya mo leboha moyo halalela hore bina thokotlo ho moyo halalela moya wa nnete moya wa tjheseho kena dipelong tse bata dipelo tsa batho di a bata e re ka bele ka ofela o mo isa la tshepa batho ha sa gona o tshepa pelo ya bata ho ele matsang a se le qeba o le entswe ke mang
Hana Jesu hana le sefapano ka bona Bartimea le na tshwere ha more. Bartimea o butse mahloke. Re ga mele kaofela. Le tlo rapela sa tlotswa go le se di teng. Modimo wa matshedi sohle a le tshedisa re ga mele kaofela. Bagatua na ke kgathetse ke mashano a mafu. Ha re re ntho re tlo etsa le ka mogalefu a re etsa. Ha o re bana ba ke tla ba hodisa ba tuaka le ka mogalefu tshepo ha la thuwe. Amen. Le go tlo ditse. Ha ga le bana di khutsana di thetsi tso di mo sa le ba o thetsa mo. Ba ha ngwana ka ke one call away. Let us take care of this woman genuinely so. Re nga mene ka ofela. And now what's it like? It's more like a mic. What's it? Koloya kai khale ya mamo. What's it? I love her. I love them. And now I give a kadi michele te kabafa. Na kula ke ba phela. Ba tseba le gato la ka ba phela. Monna mo luthula tshi wa tseba hore ha ka mo ruti ha ka fitla mo. Tota ka ditla loka. And that's what I want to teach this generation. Ho batla ya hole. Amen. Amen. Heaven. Yes, sir. Yeah. Not disconnect me from my family. That's deep, Bishop. Very deep. Oh, thank you. Not about the guy. I will always remember the kitchen. Yes, sir. Legacy peers are clear. Come on, Yalam Sadia Batam Hoya Batoniba. Bishop. Bishop. The principles. Hey. Hey. Modimo cities. Modimo Ologe. And like Ibuajina, I'm here. Yes, sir. Phone call away. Telling a medical friend. Never got one. That's given us it's about 3. We're going by 3. The first born, I'll second born up. Baba Baila was Salamama. But in the reality, Modimo Sepa. Hallelujah. Let's tap a lot since I told you. Are you only a one or a camera of Fella Camodaring American fair? Cover Colema. Some of them want to particularly for Mona, Morutisciti. I can see like a short guy. When I talk or repeat Olaka, Cache no Lord, Nakoyaka Fila, Uton tall. Baratu Alancaratita, now take you a tall of booking, your Samola. Umolwa. Upela, utolwa mushamushwa. Zatila upela ke zatila umolwa. Zatila ushwa ke zatila utolwa. Kalibitso la morena Jesu. Mohlomong te hore moruti rapela le nna ke sa tlotswa. Re kwetse mahla ke re morena Jesu. Morena Jesu. Ke utlwile lentswe la hao. Utlwile lentswe la hao. Ka lefu la ntate moholo mago. Ka lefu la ntate moholo mago. Ke a dumela ka pelo ya ka. Ke a dumela ka pelo ya ka. Ebile ke bolela le ka molomo wa ka. Ebile ke bolela le ka molomo wa ka. Jesu ke morena. Ore Jesu. Tshwarele ditshito tsa ka. Tshwarele ditshito tsa ka. Hlatswe le magopo a ka. Hlatswe le magopo. Mola lebitso la ka kajeno. Mola lebitso la ka kajeno. Bukeng ya hao. Bukeng ya hao. Ya bophelo. Hore nako ya ka. Hore nako ya ka. Ha e fihla. O nthola. Ka Kriste morena. Ka Kriste morena. Amen. Amen. Re a leboha senki. O na le pina e ke ratang e reng ka diekelelwa bue. Yo phalala tjena basi. Re lebohile haholo baratuwa. Re santsane re tlo tswa. Re kopa bontate ba re thusa. Re ke re gona re a fela ka morao ka mona. Modimo wa khotso a le hlono lefatshe.